Ech schätzen, dass mer hei gutt iwwer 2.000 sinn. Dat ass e gutt Zeechen. A mir reien eis domatten och eran an eng Beweegung, déi a ville Länner, leider net iwwerall, mä trotzdem a ville Länner vun der Europäescher Unioun entstanen ass. D'Oppositioun zu der ziviller Notzung vun der Atomenergie war, mengen ech, an Europa nach ni esou grouss wéi haut. An no Tschernobyl, no Fukushima misst eigentlech jiddwerengem kloer sinn, datt et héichgradig irresponsabel ass, op d'zivil Notzung vun der Atomenergie ze setzen. Lëtzebuerg soll sech e Plang ginn, fir aus der Atomenergie erauszeklammen, well mir hu jo awer och schlussendlech 25 Prozent Atomenergie an eise Réseauen dran. Mee doriwwer eraus musse mer awer och, wa mer einfach denken, mee et gëtt, also eis, eis Gesellschaft, eis Zivilisatioun, eis Produktioun vun de Konsumgüder hei zu Lëtzebuerg ass op fossil Energie opgebaut. A wa mer einfach wëssen, mee et gëtt d'Klima, de Klimawandel, majo da musse mer natierlech do aus der fossiler Energie erausklammen. Lëtzebuerg soll sech e Plang ginn, an dat innerhalb vu kierzester Zäit. Anscheinend leien an de Ministèren d'Tirange voll, an da soll Lëtzebuerg ee vun deene wierklech raisonnabele Pläng erauszéien an soll probéieren, dat innerhalb vu kierzester Zäit och deem Ganzen eng politesch Struktur ginn. De Wëllen, dee schéngt do ze sinn, da muss awer och d'Politik dat ëmsetzen. Mir wëllen net, datt herno de Plang, dee gemat gëtt, fir dee Lëtzebuerg sech dann decidéiert, datt deen op Käschte vun de Schaffende, vun deene klenge Leit gemat gëtt. An natierlech, wa Lëtzebuerg giff herno setzen op Präispolitik, op gréng Taxen, ech weess net wat, mä da giff dat heeschen, d'Kapital ka weider Benefisser maachen an d'Leit musse fir de Wandel musse bezuelen.